Prezidente CCI-TL destaka kustu produsaun ne'ebé aas sai dezafiu ida ba empreza nasionál sira. Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun D ne'ebé trata asuntu ekonomia no dezenvolvimentu halo audiénsia ho Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Ministériu Finansas, Ministériu Komérsiu no Indústria, no Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, hodi diskute kona-ba proposta lei promosaun esportasaun. Iha diskusaun, Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, Jorge Manuel de Araújo Serrano, hateten, promosaun esportasaun importante atu diminui dezekilíbriu iha esportasaun no importasaun. Maibé iha Timor-Leste kustu ba produsaun ne'ebé aas sai mós dezafiu ida ba empreza nasionál. Iha ne'e ko'alia hanesan emprezáriu, ita ko'alia esportasaun, ita sei problema ida mós ba ita-nia kustu de produsaun ne'ebé aas tebetebes. La hatene ita-nia produtu ne'e bele fa'an ba ne'ebé mak ema bele sosa ho kustu produsaun ne'ebé ke aas, fó mós impaktu ba ita-nia esportasaun. Primeiru, kustu de eletrisidade. Dala barak ema dehan hanesan ne'e, oh, mão de obra kara, ha'u la kestiona mão de obra. Mão de obra ita sei iha balansu ida. I sei ki'ik hela tanba ita 115 hela negosiasaun ita sa'e ba 150, 175 mão de obra. Maibé kustu produsaun boot. Tanba eletrisidade karu. Ida-ne'e ita presiza haree. Presiza mós atensaun ba reesportasaun ne'ebé ita ko'alia iha lei ida-ne'e. Tenke define didi'ak, ita hatene, ita iha polítika atu iha free trade zone, ne'ebé ita hakarak saida, maibé depois keta halo ema uza sala ita-nia rain ba intensaun seluk-seluk. Ha'u fiar katak reesportasaun ne'e mós país sira ne'ebé simu ita-nia produtu sei tau kondisoens balu. Será que produtu ne'e mai husi rai seluk to'o mai ne'e reesporta de'it ka? Tenke matéria-prima de'it haruka mai ita produs ne'e maka reesporta ka? Ou produtu ne'e pelumenus mai 40% liur, 60% tenke produs ne'e maka reesporta ka? Ida-ne'e ita presiza diskute. Maibé ha'u hanoin tenke tau atensaun ba reesportasaun. Jorge Manuel de Araújo Serrano sujere atu iha mós insentivu fiskál ida hodi estimula produsaun iha rai-laran. Ohin ha'u dehan hanesan ita-nia kustu produsaun boot. I depois mak ita la insentivu fiskál, ita sei iha problema labele kompete iha merkadu internasionál ita-nia produtu sira. Tanba primeiru, ema tenke koñese ita-nia produtu. Tan ne'e mak ha'u dehan tenke ajénsia promosaun ba esportasaun atu koñese ita-nia produtu. Ema la koñese, ema la sosa. Ema la koñese, ema la uza. Ema la koñese, ema la han. Ita presiza kria halo konfiansa ba ita-nia produtu sira iha merkadu rejionál, mós merkadu globál, merkadu internasionál. Ita mós presiza haree fali tarifa ba transporte sira. Buat ida di'ak ho lei esportasaun, ita atu promove esportasaun ne'e, bele halo mós balansu ba importasaun, no mós ba kustu transporte sira. Ita-boot sira, ha'u-nia señór deputadu sira hatene, ita iha ne'e tanba ita importa de'it, la esporta, kontentór sira mai ne'e, ho transporte marítimu sira mai ne'e sai karu tanba justifikasaun mak ne'e. Ami sai fali, ami sai mamuk, ami la tula buat ida. Entaun ida-ne'e kompensa ho kustu ne'ebé mai. Maibé bainhira ita esportasaun, ita bele balansu, fiar katak kustu transporte sira mós bele diminui. No mós burokrasia sira ita-nia portu rasik. Tanba ne'e maka, señór deputadu sira, ami hanoin katak lei importante, maibé nia implementasaun mós importante liu atu ita halo kontrolu ho rigór. Tuir relatóriu Banku Sentrál, iha tinan 2024, Timor-Leste importa produtu ho montante millaun 900 resin, entretantu esportasaun ho de'it millaun 21. Romualdo Neves, Adriano Verdial, GMN.